Perkenalke, namo aku Soleh, umur aku 13 tahun. Aku berasal dari Jalur 8. Yo, aku mokasih banyak untuk dukungannyo, untuk Yancik Ketek samo Musa Panglong. Dan terimo kasih jugo atas dukungannyo untuk warga Karangagung dan Sungai Kubu. Dan berkat-berkat untuk sumbangan dari wong Pal 2 dan samo wong Hulu. Jadi aku nak cerito sedih ni, pas waktu aku berangkat dari jalur itu, aku naik sepit. Terus aku ni lupo bawa duit kan. Jadi pas aku turun tu, aku keno kantepi wong sini. Tapi dak apo-apo, namonyo aku berjuang untuk mengikuti audisi ini. Jadi aku dak bakal balas dendam, tapi wong itu pasti tekesan jingok aku bakal sukses di audisi ini. Doain untuk warga Sungai Kubu dan wong Jalur 8 dan khususnyo wong Karangagung, biar aku dapat golden ticket. Terima kasih. Doain aku ye, untuk khususnyo wong Jalur 8 samo wong Karangagung. Doain aku biar aku dapat golden ticket. Hai. Halo. Halo. Kenalke, namo aku Soleh, umur aku 13 tahun. Gawean aku sehari-hari ngunjal salon orkes. Kamu ni suka olahraga ya? Oh, senang nian aku olahraga. Satu olahraga zumba, dua aerobik, tiga caca. Bernyanyi sampai sejauh apa? Yo, kalu untuk benyanyi tu kan, yo paling aku sampe depan tembok ni jadilah. Itu masuk lagi. Yo, aku ni apo dio, tuo di lorong aku ni. Jadi, ya sudah, sampe depan tembok kan jadilah aku. Nyanyi-nyanyi ni katek gawe kan dalu-dalu tu. Pernah ada yang meledak? Bukan, apo dio yang meledak tu? Gas apo? Oke, nyanyi lagu pop deh, lagu pop yang Ai, kalu kaget bae, Mancik, lagu pop, Mancik. Iyo. Iyo, soalnyo aku ni dalam otak aku terkenang lagu Sailin tu lah, Mancik. Iyo, karena apo? Di dusun kami tu terkenal samo Sailin. Nah, jadi aku otak aku ni Sailin tu lah. Men kamu nak denger lagu Sailin, Batang Hari Sembilan Wong Palembang kan. Payu kagek aku nyanyi ke kan. Sudah, Mancik, langsung bae aku nyanyi ke. Ayo we, kalu nak gancang milu aku. Ayo we, kalu nak gancang milu aku. Gerobak borok, sapi gile, palak benjo. Nak nampunge suare, suare ketipung merupung. Palak benjo, atek darat, atek laut, jangan bae. Oke, terima kasih. Gila, gila. Ya. Kamu punya kelebihan apa dalam suara sekarang? Ah, biso aku, iyo. Lagu Melayu aku oncak aku. Oh, kapan di dusun ni, aku ni lah panggil, oh, Mancik Soleh nyo, dari Jalur 8 nyo, naik panggung. Ah, goncak lah. Kadang-kadang wong yang galak main organ tu galak ini, dak biso. Iyo, lain kunci kan. Ni aku ndak galak. Jadi setel aku ndak. Sudah langsung aja nyanyi ke. Tapi sayang, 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 seribu kali sayang. Terimalah bisa kata. Kamu ya, kita ini udah serius-serius. Nyanyinya nggak buka mulut tuh kamu pasti bisa. Nah, yang Coba. Bukanya di Oh iyo, biso aku. Ayo, cak ini dikit. Nyungui dikit, pacak aku. Kayak aku nyanyi. Betul. terima suratan darimu, penuh sanjung dan kata merayu. Sayangku. Kamu tuh di ujung lagu selalu memberikan element of surprise, tau gak? Selalu. Kalau kamu pengen jadi penyanyi seperti siapa? Katik ah. Katik. Aku ni ngefans samo Sailen tu lah. Iyo. Ya, soalnyo di dusun kami tu, Sailen tu lah yang ngetop. Jadi aku tu terkenal dengan Sailen tu lah. Nak katik, nak fans-fans yang lain. Sailen tu lah aku. Kamu yang asli kayak gimana? Asli tapi nyanyi, yang kamu persiapkan apa? Oh ya, aku ni ado, aku ni lagu oncak aku nian. Khusus untuk audisi nian. Iyo, kareno lagu ini lah nak 2 bulanan aku dak ku nyanyi-nyanyi ke. Kareno dak katik lagi kan, wong ngajak aku naik ke pucuk panggung tu. Jadi, yo aku dipanggil audisi ni kan, Indonesian Idol kan. Jadi khusus lagu ni oncak, lagu oncak-oncak aku nian. Langsung lah kito nyanyi ke. Lagu cak ini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke, kanan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke, kepala. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke, kepala sama badan. Satu, dua. Ayo, ayo, Cik, ya, Cik. Maaf, Cik, ya. Lagi aku kan apa, balik ni aku minta ke, ini minta kerikan pulo. Ya, modal kerikan 30.000. Inilah, Cik. Ini nama tu, Cik, mudah mengas, Cik, ya. Inilah, Cik. Mengas, Cik. Kita jarang ya? Oke. Satu, dua, tiga. Yakin aku itu masuk aku DM. Nih. Terima kasih untuk juri-juri, makasih untuk golden ticketnya. Terima kasih untuk dukungannya untuk Yancik Ketek samo Musa Harum Manis. Jangan lupa dukung aku untuk warga-warga Indonesia ini, khususnya untuk wong Jalur 8, dukung aku ya, supaya aku masuk di final. Terima kasih, bye.